Da ni wedi cyrraedd diwedd yr wythnos. Felly, gadewch chi ni ddarganfod beth yw'r uchafbwyntiau ar y maes. Uchafbwynt chi yr wythnos? Cyfarfod a gymun o bobl o ar draws Cymru gyfan. Mae'n ei fi weithio'n galod yma'r hyn. Cer ymlaen, mae eisiau cerddoriaeth yn o'n ni. Di hyn ddim yn uchafbwynt. I fed cwrw, fita pizza, joio. O, bach o bopeth i gweld pawb yn tyru'r brif ddinas, lawr i'r bai, pawb o bedwar ban y byd yn wir, wir mwynhau a just joio a un gyfraith a un iaith yn ymuno ni gyd. Uchafbwynt fi yw gwneud yoga am y tro cynta. Hashtag chill. Wel, dwi'n really enjoio'r lle pizza. Just got pizza bob diwrnod. Maes B, neithiwr, brilliant, class. Pobl o gwm. Wel, y bobl. Bob amser y bobl, achos os i'n pwynt trefnu gwyl fath Eisteddfod, o'n i bai bod gynnwch chi gynnu lleid yma. Cabarela. Geraint Thomas. Di chaf pwynt. Cyw de. Bod so. Hiw, cyw. Dwi'n just y licio curls fo.